Pamiarsa, kawéntenan curik Bali wilanganipun sayan nincap pamekas ring wewidangan Taman Nasional Bali Barat. Konservasi curik Bali sané manados paksi khas Pulo Bali miwah spesies endemis ring Bali Barat nglantur kamargiang. Nanging pangawasanipun nénten dangan, satios genahnyané jimbar ring alas, parindikan ilegal prasida ngirangin populasi curik Bali. Kepala Balai Taman Nasional Bali Barat, Agus Ngurah Kresna maosang, satios ngandelang pangawasan manual saking petugas, pangawasan ring TNBB karencanayang pacang ngawigunayang kecerdasan artifisial miwah teknologi, antuk nganggén teknologi prasida nguratiang saha ngamargiang perekaman data majalaran suara, mangda prasida makarya data sané jangkep indik parikrama ring alas, rumasuk fauna sané wénten irika. TNBB karencanayang pacang manados pilot project pangawasan hutan antuk kecerdasan artifisial sané kagagas saking lintas kementerian. Pangawasan nganggén teknologi kecerdasan artifisial antuk tetujon nawengin alas saking perburuan liar miwah pangupaya konservasi alam, rumasuk silih tunggilnyané ring TNBB. Sadurung teknologi inucap kawigunayang, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, KLHK RI, taler sampun ngawigunayang teknologi sajeroning pangawasan satwa, minakadi antuk kamera trap miwah GPS collar sané kawigunayang nguratiang gajah Sumatera. Artificial intelligence sané pacang kalimbakang puniki kawigunayang mendeteksi suara sané wénten ring alas. Deteksi suara puniki taler prasida ngwewehin sistem sajeroning nguratiang satwa ring Indonesia. Witari Denpos nguningayang.